Шупашкар виҫҫӗмӗш ҫул хуласене хӑтлӑх кӗртес программӑна хутшӑнать. Ҫӗршыв шайӗнчи проектӑн уйрӑмлӑхӗсенчен пӗри хулари тирпей-илем кӗртес вырӑнсене кунта пурӑнакансем хӑйсем палӑртни. Ҫакӑ мӗнле йӗркепе пулса пынипе манӑн ӗҫтешсем паллаштараҫҫӗ. Республика тӗп хулине илемлетме федераци проекчӗ чӑнах та самай пулӑшнӑ. Иртнӗ ҫулсенче Константин Иванов скверӗ, Модӑсен ҫурчӗ умне тата ОВОС суту-илӳ центрӗн территорине йӗркене кӗртнӗ. Унта валли Раҫҫей хыснинчен 200 миллион тенке яхӑн кайнӑ. Пӗлтӗр ҫак программӑпа кадет шкулӗ умӗнче уҫӑлса ҫӳремелли вырӑн хатӗрленӗ. Шупашкар суту-илӳ ҫурчӗн умӗпе Мускав ҫыран хӗрри те хӑтлӑланнӑ. Унта тӗрлӗ хыснаран 130 миллион тенкӗ ытла кайнӑ. Кӑҫал та ку программа старт илчӗ. Хулана хӑтлӑх кӗртнӗ енӗпе эпир ҫулсерен ӗҫлетпӗр. Ҫакӑнта хулара пурӑнакан ҫынсем хӑйсем те хутшӑнма пултараҫҫӗ. Мӗнле йӗркепе-ха? Пирӗн хулара портал «Уҫӑ хула» ӗҫлет. Ҫак порталта халӑх хӑйне мӗнле килӗшет, хӑйне мӗнле территори килӗшет, ҫавна суйлама пултараҫҫӗ. Эпир унта 15 территори кӑларнӑ. Хулара пурӑнакансен сасӑлава кӑларнисенчен виҫҫӗшне палӑртмалла. Нумай сасӑ пухакан вырӑнсене вара кӑҫалах хӑтлӑх кӗртеҫҫӗ. Малтанласа палӑртнӑ тӑрӑх, хальхинче хуласене хӑтлӑх кӗртес программӑпа Шупашкара 150 миллион тенкӗ ытла уйӑраҫҫӗ. Хулара пурӑнакансем сасӑлава нарӑсӑн 20-мӗшӗччен хутшӑнма пултараҫҫӗ. Республика кӑларӑм валли Алина Сусметова, Игорь Зверев.